Allah, keda amen grešinaja nekase, de amen takati hem sila te izvinina amen olese. Halali te roda so dok hajam le. Allah, ako ola amenge grešinge, de amen takati hem sila amen olenge te oprostina. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. E Allahesoro rahatluko, e Allahesoro bereket ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati. Salavati. Salavati em selami amare mangle Habibese, amare mangle pejgamberese, amare mangle Resulese Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem. Štarto dive taro masek o Ramadan. Dovaja ko Allahi subhanehu ve teala te kabulini amaro oruč, amaro ibadet. Dovaja ko Allahi subhanehu ve teala, ko dingjam nešto ko anav Allahesoro subhanehu ve teala, inšallah te dikha le ko sudno dive, ko mizani, ko šukar amare delija. Allahumme amin. Avdive družinaja amen interesno temaja. Družinaja amen temaja taro džehenemi. Sar manuš te spasini pe taro džehenemi, i formula tani but ednostavno. Pokušin te ove šukar musliman. Pokušin te mange Allahe subhanehu ve teala. Te pendžare Allahe subhanehu ve teala. Pokušin te zapoznajne tu e Muhammedea sallallahu alejhi ve sellem. Pokušin te družine tu lesere lafenca. Ili te vakerav, izvršin adava so Allahi subhanehu ve teala rodela tutar, em ov tuke rahati. Ako džanaja i formula sar te ove šukar muslimani, em sar te dobližine tu te ave dži ko dženeti, postavinela pe pučiba sar khuvela pe ko džehenemi. Isi li nesave posebno formula, ili so phenen o phure, isi li neso marifeti, sar khuvela pe ko džehenemi? Subhanallah. Isi nekobor osobine ko Allahi subhanehu ve teala na mangela le. Em adala osobine tane potencirime ko Kur'ani. Potencirime tane ko hadisi. Em avdive ka družina amen nekola osobine manušesire, šejtanesire, kola anena tu ko džehennem. Prvo, ka kera taro jekh lafi kova makar olestar isi but te kerel pe lafi, međutim taro sa pohari sose vremenski, znači, mangava te ovav tamam ko vakti. Prvo osobina tano e manušesoro tano kufur. Kufur, pendžardo sar neverstvo, ili pa te vakera pendžardo sar širk, ili paše dži ko širk. So predstavinela kufur? Kufuri te verujne ko Allahi subhanehu ve teala. Te pakja ko Allahi subhanehu ve teala, međutim sepak irinea tu dumo Allahese, taj lesere pejgamberese Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem. Ki bukvalno prevod, ko bukvalno smisla. Me verujnava ko Allahi, verujnava ko pejgamberi, ama kerava me la so mangava. Ili pa me mislinava, me džanava pošukar nego so vakergja o Resuli alejhi selam, sallallahu alejhi ve sellem. Korkori, akala manuša tane svesna, em Allahi subhanehu ve teala spomninela len ki suretu El-Muminun, spomninela len. Keda ka oven frdime ki jag, ola korkori ka vakeren: Allah, Devla amare, duj puti vakeri meljargjan amen, duj puti vakeri oživingjan amen vakeri. Amen priznajnaja amare gjunaja so kergjam len prema tute. Amen priznajnaja, znači, priznajnena len. Ama isi li vakeri nesavo način te lokjare amen da? So ka vakeri o Allahi subhanehu ve teala: Adava i tumenge Sose veruingen upro mande, ama na kergjen ništo mange. Ništo na kergjen mange. Ko isto kontekst, o Allahi subhanehu ve teala ka vakeri: E Allahesiro odvratnost prema tumende tano adava so inen povikuime te verujnen ko Allahi. Ama tumen, vakeri, ačhinen povtorno, vakeri, nevernike. Povikujnea le, ov vakerela tuke, ako, anglo tute ka vakerel, ako šukar, ama u stvari so mangela kerela. Znači, akala tane osobine kufur, kova tano apsolutno neprihvatljivo kaš Allahi subhanehu ve teala. Vakeri Allahi subhanehu ve teala ko Kur'ani, kaj tane adala kote tumen olenge ibadeti kergjen, olenge klaningjen tumen. So ka vakeren ola? Našaldile, vakeri, anglo amare jakha. Ola verujnena ko Allahi, ama ibadeti kerena kaštenge, spomenikonge, slikenge, crkvenge i tako dalje. Allahi pučela le: Pa dobro, kaj tane akana adala kase tumen olenge molingen tumen? Ola ka vakeren: Našaldile anglo amare jakha. Adalese, o kufur tano opasno buti, koja anela tu paše, na paše, nego anela tu ko džehenemi. Sar dujto osobina taro manuš tano neizvršavanje ili ma te kere tu ko verska obredija. Tu vakere deka injan muslimani, tu vakere deka mangea akava dini, tu vakere o šehadeti čhibja e kalbea, međutim, kada avela o vreme namazese, tu phenea: Našti te klaninav. Ili pa odložinea le. Ili pa hovavea. Jer na, o dženeti ka phergjol dženetlijencar. O džehenemi ka phergjol džehenemlijencar. Akala ka dikhen pe maškar peste. O dženetlije pučena e džehenemlijen: So angja tumen ko sekar? Sekar i tani džehenemesiri jag. So angja tumen ko sekar? Ola ka vakeren: Amen namazi na kergjam, molitva. Amen, vakeri, na kergjam. Pazinen. O dženetlije pučena e džehenemlijen: So angja tumen ko džehennem, so angja tumen ki jag? Ola ka vakeren: Na injam ine taro klanjačija. Amen na kergjam ibadeti Allahese. Amen na delingjam e čororenge da. Znači, kerela pe lafi tari sadaka. Ni e čororenge, vakeri, na dikjam, vakeri. Družingjam amen e badevdžijencar, em badevdžije, vakeri, uljam da. Znači, nemarliva ine. Em, vakeri, na verujngjam ili odbingjam o terdiba ko sudno dive. Znači, na verujngjam ni ko sudno dive. So angja akale manušen ko džehenemi? Korkori džehenemlije vakerena: Amen na injam ine taro klanjačija. Amen na injam ine taro ola so daja ine sadaka. Amen na injam ine taro adala kola verujnge deka jekh dive ka tergjon karši Allahi subhanehu ve teala. Družingjam amen manušencar kola ine badevdžije. Em amen da uljam amenge badevdžije sar lende. Allah te popravini amaro stanje. Trito osobina koja anela e manušen ko džehenemi, koja tani but opasno buti, makar na mangava te ovav kritičari ko mire dersija, ama ek, neso puti mora indirektno. Trito osobina tano, vakeri, te sledine, vakeri, imamen kola tane veke zalutime, ili predvodnike, manuša kola vodinena akava dini, međutim, dikhea palo keriba lafi deka hovavela, deka tano prevaranti, deka zloupotrebinela o islami. Akari vakerela pe deka me injum nesavo autoritetno manuš, me injum na džanava so, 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 ama u stvari sa ola bukja kola so na valjani te kerel pe, ov već kerela len. Em esavke manuša kola sledinena olen, ola ingarena tumen ki jag. Ako tumen isi tumen čisto nijeti, nane nisavo sporno bašo tumaro nijeti. Ama slediba imamen kola nane dostojno, apsolutno tano zabranime. Vakeri o Allah subhanehu ve teala keda akala manuša kola so sledinge asavke zalutime imamen, ka khuven ke džehenemesiri jag. Pazinen akana. Keda ka khuven ke džehenemesiri jag, opišinela len Allahi subhanehu ve teala deka lengoro muj ka ovel obložime jagaja, ka ovel. Iako tane ko asavko stanje akala džehenemlije, ki patnja, ki dukh, ko bes, ola povtorno ka obratinen pe Allahese lafencar vakerindoj: Kaj te ovel i nesrekja, o, subhanallah. Kaj te ovel i nesrekja te ova ine e Allahese pokorna, em te ova ine pokorna e pejgamberese. Ole te šuna ine. Em ola ka vakeren: O Allah amare, o Devla amare, o tu o Gospodari amare. Pazin akana. Amen samo amare starešinen sledingjam. Amen samo amare imamen sledingjam. Pa ola, vakeri, cidingje amen taro pravo drumo. Sura El-Ahzab, kerela pe lafi. Koj žalinela pe akana? O džehenemlije žalinena pe ko Allahi. Perena pišmani. Sose na šunge Allahe, sose na šunge e pejgambere, em vakerela: Amen šungjam amare starešinen, amare imamen. E darese, a te ka čhava te, hari, but i tano bitno. Manuš keda kerela lafi isključivo samo Kuranea, samo hadisencar. Em but pobitno. Akana, komaj svako manuš kerela ajetencar lafi, svako manuš kerela hadisencar lafi. But i tano bitno o Kurani te haljovel pe sar so objasningja le o Resuli alejhi selam tefsirea. Nane le nikoj pravo te čhivel nešto pestar, em te vakerel me mislinava ili me džanava. Mora te vakerav, ki jekh prilika mange pučhlja ma jekh manuš, abe muki, na, agjaar vikinena ma, opaše, muki vikinena ma. Vakerela: Be muki, šaj te bičhale mange argumenti kaj tergjola, pučhlja ma bašo jekh nasihati, i me lava slikinava em bičhalava lese. Bičhaljum lese jekh puti, duj puti, trin, ov vakerela: Abe muki, be tu dali razmislinea neso puti? Miro odgovor ine: Na, sose te razmislinav? Pa sar, vakeri, te razmisline taro ajeti hari, neli, o Kurani tano bašo razumna manuša. Vakerava: Dikh, prvo na injum kompetentno te razmislinav. Na pendžarava i arapsko gramatika, na pendžarava i arapsko čhib, na injum muhadis, na injum hafizi. I na počnu te nabrojinav lese sa o islamska bare predmetija. Vakerava, akava dini tano sovršime. Sa so trebingja te ovel objavime, em objasnime taro pejgamberi alejhi selam. Amen valjani samo te prenesina sar so pišinela, te iskažina le em te prenesina le. A tu nane injan kompetentno nese bukenge i tu peravea imamen, peravea hodžalaren, peravea na džanava nekoj so mučingja pe masekoncar, beršencar, i tu vakere: Pa me mislinava, alo mange ko suno, em akana me ka vakerava adava, em tajsarin te tu sledinea. Esavke manuša ingarena tumen ki jag. Pandžto osobina manuša kola ka khuven ko džehenemi ili sebepi tano bašo khujba ko džehenemi tano nifak ili pa dvoličnost. Dvolična manuša. Ko Allahi tane osobeno ki lista taro džehenemlije. Što više, ola nane ki površina, ni ki sredina. Lengoro than i tano skroz tele ko dvolična manuša, znači skroz tele. Sar so vakeri ki Suretu Nisa, o licemerna ka oven, vakeri, samo ko dno ka oven e džehenemesiro. But i lošno osobina te ove dvolično. Vallahi, taro svako osobina šaj te kerel pe lafi, međutim, dikhava vremenski te na nakhavav o mo vreme kova so čhigjum mange agjaar te sar ograničuvanje. Znači, licemerno, munafik, dvolično te ove tano but lošno osobina, osobina koja tani ko dno e džehenemesiro, em apsolutno so 99%, znači, ka ove ko džehenemi. Nasihati, svako phral phen kova isi le akija osobina, borinen tumen. Keren džihadi korkori tumenca, akija osobina te ciden la. Te ciden la tumendar. Eftato sufati, svojstvo kova manuše čhivela le ko džehenemi ki jag tano oholost, kibri, džalamdžija. Apsolutno, o Allahi subhanehu ve teala na mangela le adava. Džanena, o Allahi vakeri ko Kur'ani: Tumen amare dokaze odbingen len, negiringen len. Muk samo so negiringe. Pa vakerela, pa duri em ohola da ulen. Adava i tumenge isto, sar avdive nekase vakere o dini, objasninea lese o dini, i ov posle štom napuštinela tu adava, vazdime šerea, vazdime pikencar em phirela pese, sar ked na šungja tu. Sar keda na šungja tu. I ako nekoj da pučlja le, abe, so kergjan lafi, vakeri, ah, ok. Islami lengoro. A celo vreme šungja tu. A ki kraj ka tano ov oholi, o čalamdžija, a tu injan adava miskini. Kolesere vasta, kolesere jakha. Allahi neka arakhel amen. Vakeri Ebu Hurejra, prenesinela deka o Resuli alejhi selam vakerela: O džehenemi jekh puti vakergja: Mande, vakeri, khuvena, vakeri, o ohola em o nepravedna manuša. Znači, o oholo, čalamdžije, mande khuvena, em o nepravedna manuša. Me injum, vakeri, spremime, pripremime bašo ohola manuša. Čalami nane šukar, phralalen. Čalami tano osobina e šejtanesi, naletullahi alejhi, keda vakergja: Me injum pošukar olestar. Adalese oholost, čalami, pokušinen te ciden la. Ka vakeri o Resuli alejhi selam ko hadis kova prenesinela ki Buhari, vakerela: Mangena li te izvestinav tumen kolaj tane o stanovnikija e dženetesere? O sahabe vakerge: Ja Resulallah, oja, mangaja. Adala tane o slaba. Adala tane o nemokna. Adala tane, vakeri, o čorore. A mangena li te izvestinav tumen kolaj tane, vakeri, o stanovnikija e džehenemesere? Oja, vakeri, ja Resulallah, mangaja. Vakerena: Adala tane o kibrli. Adala tane, vakeri, o ohola manuša. Adala tane o čalamdžije. Subhanallah. Sar so vakergja o džehenemi: Me injum spremime e ohole, čalamdžije manušenge, taj nepravedna manušenge. Ako keraja lafi uopšto agjaar te isi but osobine kola ingarena e manušen ke džehenemesiri jag. Međutim, ko samo to čitanje rodiba, ka objasnina len agjaar te kola tane zabeležime taro jekh puti, pa inšallah ka khuvel nekase ko kalbi, em nesavo tabijati ka cidel. Jekh prilika ine pučlo o Ibn Tejmija, rahimullah alejh, bašo akava pučiba: Ja šejh, kole bukjencar khuvela pe ko džehenemi? Em o Ibn Tejmija, rahimullah alejh, ka vakerel, to jest vakerela, ov odgovoringja. Ov odgovoringja: Bukja tabijatija, sufatija, svojstvija taro stanovnikija e džehenemesire tano te pripišine Allahese deka isi aver devel, a na ov. Znači širk. Te negirine e pejgamberen, lengoro pejgamberluko, lengoro poslanstvo, lengere objave, kola tane dostavinge, znači te odbine. Neverstvo, zavist, ljubomora, hovajbe. Ako nesavo manuš dela tut nesavo amaneti, lea le, ama na ispuninea le. Nemoralnost. Keda vakeri pe nemoralnost, kerela pe lafi taro zina, taro zinaluko. Čačutnesa anela ko džehenemi. Prevara, te hovave nekas, te prevarine, te khele tuke lea. Te ove sebepi te čhinave i rodbinsko vrska. Te ove sebepi te holjankere e phral phrale. Te ove sebepi te holjankere čhave dajaja, čhavo dadea, te ove sebepi. Znači, svojstvo taro džehenemlije tano adava. Dokobor povikujnela pe manuš te džal te marel pe ko džihad, te odbine o džihad. Odbine bizo nisavo sebepi. Škrtost. Te ove cicija. Pa razmislinea te dav li le jekh riška maro, ili te dav le jekh maro. Škrtost. Cicija te ove, tano osobina taro stanovnike e džehenemesire. Pa ka vakeri, te našalen nada ke Allahesiro kadar. O Allahi dinja tut nesavo iskušenie. Em svako vakerela tuke, ker sabri. Akava tano iskušenie taro Allahi subhanehu ve teala. Em inšallah ka ol sa šukar. Tu phenea, ne. Mange nane više leko. Mange nane akava. Apsolutno, znači, našale i nada ke Allahesiro kadar. Našale. Spomningjam oholost. Oja oholost, to već alamdžija tano svojstvo taro džehenemlije, međutim istovremeno tano em svojstvo te ove falbadžije, falbadžije. Te faline tu jednostavno, nesave bukjenca te faline tu. Isi asavke manuša kova, dik me akava kingjum, dik me akava kergjum, me ka kerava akava, me ka akava, i tu samo kerea sabri, samo šunea le, šunea le, šunea le. Svojstvo tano taro stanovniko e džehenemesiri tano akava. Neizvršiba e Allahesere blagodatija. Neizvršiba e Allahesere ibadetija, zadaće kova Allahi zadužingja tu, tu na izvršine. Sebepi tano te ove stanovniko e džehenemesiro. Sar, na primer, posti, sasto ove so na mangava te postinav, sasto ove so na mangava te klaninav, isi tu mogućnost te de zekjati, phenea ne, na dava zekjati, em pana but, but, but avera red bukja. Nemoralnost prema Stvoriteli. Nemoralnost. Na interesini tu adava so Allahi subhanehu ve teala vakergja tuke. Na ladžaja taro Allahi bašo te postupke so kerea. Te suprotstavine tu bašo Kur'ani em suneti, keda neko vakerela tuke, eke dikhen isi argumenti, i tu phenea, ah, muk adava, šun me so vakerava. Negirinea o Kur'ani, em negirinea o lafi e Resulesoro sallallahu alejhi ve sellem, vakerea, me džanava, šun me so ka vakerav tuke. Svojstvo taro stanovnike e džehenemesere. Gatajne. Gatajne tano dikhiba ko fali. Manuša te džan te roden pese nekoj te dikhel lenge tano sufati taro džehenemlije. Strogo tano zabranime te dikhen tumenge fali, gatajne, sihr. Te roden te kerel pe sihr nese manušese. Džabe ko samo to sihirbazi tano neverstvo, tano kufur. A te šune, em te poverujne ko lesere lafija, tano širki. Svojstvo taro stanovnikija e džehenemesere. Te mudare manuše bizi nisave potreba, tano svojstvo taro džehenemi. Neposlušnost prema roditelja, neposlušnost prema pophure manuša, te has o imetko e čororengoro, akava tano but isto interesno, sa akala manuša kola borinena pe za čovekovi prava, osobeno bašo Roma kola i tani miskinija, čorore, jetimija, uspinena te len nesavi suma poviše olahana nego so lenge dena. Ili me vakerava, o maro lena ola, a ekalenge dena o troške. A kolengoro anav leljan. Subhanallah, Allah neka oprostinel. Kamata. Strogo tani zabranime. I kamata ko islami tani strogo zabranime, em oj tani svojstvo bašo džehennem. Te optužine nekas deka nekoj kergja zina, a hovave upro leste, apsolutno tano svojstvo taro blud, em svojstvo taro džehennemi. Isi panda nekobor, međutim, me mislinava deka dovoljno vakergjam. Em samo pre te završinav avdisutno nasihati, dali o Allah spomninela nesave manušen, stanovnikon ko Kurani deka tane 100% džehennemlije? Oja, spomninela. Em sa akala svojstva so nabroingjum le taro Ibn Tejmije, kova so vakerela len, ka arakhen len ko kala. Vallahi, ko Kurani spomninela e faraone. Em ov i tano predvodniko lesere narodose ko džehennemi da. Em adava ka vakerel le ki suretu Hud, ka vakerel Allah subhanahu wa ta'ala. O Allah ko Kurani spomninela istovremeno i romni e Nuhesiri, alejhi selam, em i romni taro Lut, alejhi selam. Iako amen olen ženingjam len sas duj amare šukar robija, ola povtorno ine ki zabluda, povtorno negiringje len. Em so ka vakerel Allah subhanahu wa ta'ala, deka ola i tane licemerna, em ola i tane ki jag. Ka vakerel lenge: Khuven akana ki jag. Ki suretu Tahrim. Vallahi, spomninela ko Kurani isto deka džehennemlija 100% tano o kako taro Resule alejhi selam, o Ebu Leheb. Kada objavinela tebbet jeda Ebu Leheb, znači 100% tano em lesiro kako, pošto kergja baro zulumi, ako dikha istorija taro Resule alejhi selam, ka dikha savo zulumi kergja, em Allahi subhanahu wa ta'ala prokletingja le panda ko dživdipa, deka ka tano džehennemlija. Em panda nesave averen. Već vreme mislinava deka tano dovolno. Molinava Allahe subhanahu wa ta'ala sa lese najšukar anavenca te del tumen svako šukaripa sar ki dunja em ko ahiret. Molinava Allahe subhanahu wa ta'ala te cidel amendar nesave akala osobine kova so isi len o stanovnike e džehennemesere. Dovaja ko Allahi. Te ovel sebepi akava nasihati, akava dersi. Ako nešto šungjam, em arakhljam upro amende adava tabijati, a o Allah džanela deka isi amen adava tabijati, molinava Allahe subhanahu wa ta'ala popravini amaro stanje, em te cidel le, te uništini, te tharel adava tabijati. Sar so thabljola o železo so topini pe tari jag, agjaar da te ovel inšallah sebepi akava dersi, te topini jekh tabijati amendar, em te odstranina le amare bedenestar. Allah te arakhel tumen, te del tumen svako šukaripa sar ki dunja em ko ahiret. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.